Ndai gaw anhte rung, ndai mu madu shim lam hte seng ai ni gaw ndai n-ga de. Ndai 2023 shata man 10 du hkra gaw anhte ndai gaw, anhte KIC rung madung. Rai nga, ndai gaw anhte rung gawk shim lam hte hkamja lam hte seng ai i, ndai karum ai ga shaga ra ni gaw ndai hte, shi gaw hpa majaw privacy re majaw le, wora anhte masha law ai de gaw bai n lang sai. Ndai nkau, anhte counseling galaw ra zawn re, consultation jaw ra zawn re, anhte masha ni hte seng ai ndai, loi mi serious case, privacy case ni gaw ndai n-ga de, anhte shaga. Ndai gaw anhte ya store room re i, shawng i gaw lai wa sai shata hkawng gaw, ndai nga shara n lu ai ni hpe anhte shelter galaw kadin gaw dai hku. Rai nga, masha bai dai hku nga ra na, karum hpyi wa ni bai nga jang gaw, anhte ndai rai ni yawng bai seng kau, seng kau di na ndai gaw bai nga. Ya store room re ga ra. Ndai chyinghka wa hten taw sai re ga. Yang wora de wa, anhte shakgawk, ndai hka dum hte shakgawk, gaw ndai kaw rai sai. Small kitchen ngu. Rai gaw, ndai 2023 shata man 10 kaw na ndai de, dai gaw bai lang. Ndai gaw rung madung rai sai. Ndai n-ga gaw anhte ndai manam sa yang, manam ni rau hkrum re wa, ndai shara gaw ya ten gaw anhte ndai gaw lang ai ga rai sai. Rai na ndai NGO nga, UN ni nga le i, ndai small meeting ni gaw yawng nang gaw galaw anhte ni. Rai na ndai anhte member ni hte seng ai registration ni gaw ndai n-ga de. Ndai n-ga de. Ndai de registration galaw shara. Shara daram rai sa law. Ndai sumla ndai wa gaw, ndai mungdan na mawa num ngai shi soi ya rai ngu, ndai gaw kaja nga gaw, ndai shi history gaw, immigration rim na she, immigration htawng de shata 5 ram rawng mat ai numsha, shi tsun da, shi story hpe ka da re ndai. Anhte maning na war refugee de gaw madun ai. Rai gaw, ntsa na wa gaw, ndai Back in Kachin ngu ga le, moi tinang bu kau, gara hku nga wa ngu hpe ndai anhte KIOC jawng ma ni na shingran hpe, dai shi sha soi da ya, dai re ndai.